meme ason abang dokoklo, tomo nangkejap abang. Sering detpo alam ta penang along keklang ko. Labang seat sharing ta. Congress atum pen seat sharing dodet nang pusi jasemet APHLC asong abang ke chingvai ponlo. Lapen labangso along abang ke nelitum Rongkhang a-committee arat abang ke jasemet chedondun thekthedet. Chedondun thekthedet alamthe abang tame ilitum along si akesung prung ason abang dokok. Si labangso alam nelitum chethan pon nang, lapen labangso along ilitum asar Angtong abang kopi pusi penap abang ke kethur longji aphan nomination alo abang ke jok nangkok. Halabangso alam tame ilitum chethan nang. Si kechengsi abang ke seat sharing pu abang ke ilitum aphan kaphere meme angdeng dokok. Congress pen abang ke ilitum kedorapji aphan abang ke kaphere meme abang dokok. Kaphere meme alam abang ke ilitum pen sarmuchot atum dei. ASDC ilitum regional political party pulo, emethang a-party lo, ASDC aphan ajakong kapavirdet tame lake national political party atum lo. Lake klardak alam lo, kadokave ta chinilo. Halaso ahut hai nangji pu aphan si alanglitum tame seat sharing abang dokoklo. Nanghaidetlo kejor apor abang ke ilitum a-party aphan abang ke nangbe lapu pen kanghoi an aman nangpajut motlo. Lalo. Si halaso pen kaphere amatsi nelitum Rongkhang committee la constituency phli do, Hamren, Bithung, lapen Rongkhang, lapen Kopili, la phli atum abang ke nelitum chekroidun thekthedetlo. Seat sharing abang ke nelitum dun thekthedetlo. Lapen laso angbong tangte itum a-party pen APHLC pen komat aphansi keparjap nangpo. Hala abang tame nelitum chingvai. Atum abang ke Congress aphan le vote pi. Congress pen kethur, ilitum non dak Congress pen karjapji a-leader mate a-candidate la nangtum chinipo tahai mate chinine ta tahai langlo. Kan fiu no, kachini. Labang ke Augustine Enghi pulo, alangli rong lake Pelangki. Augustine Enghi aphan pi pusi monit atum chini abang bede. Hala abang ta reason do, athe do. Augustine Enghi akehai ke pini election a-period, mate election apor ahutsi nesi thurpo pu angdeng chot. Pini komane a-Karbi alongle, komane a-Bihari thijok. Halaso apor ahut theklongle. Pini komane a-Karbi aphan bang akhei thengthop thoplo, alam kedokok kachesong along, halaso alanghai aphan theklongle. Lason ilitum akhei kesung abang ke Augustine Enghi pu alanghai aphan abang ke ilitum theklongle. Halabangso arong kedo so ta kali, ilitum a-Karbi atum kachesong erset prungset age. Lapu Congress atum ta dopo, lapen ilitum ta dopo, lapen kaprek kaprek tame pen abang ke nomination file abang ke angdeng dopo. Si laso along abang ke alir alon pen abang ke ilitum kachipidun nangji kenangsot pusi pini nanglitum abang ke. Dure pik along tame pen amane si abang ilitum body det pen. Si ning kethe ta dolo, nanglitum methang methang angbong pensi matha pensi khei longri aphan apor nanglitum methang si chemenes pensi apor abang nangkipidun po pusi ning kelo, si pini nanglitum pen kachingkidam alam kita men neli pen asing pan. Ante akehai, Angtong Engti akehai ke koso constituency pensi kethurji po? Oh, labang ke non ke MLA pinak mati di. MLA. MLA pulo tangte aphrang ilitum long sirkep de, constituency sirkep pensi isi MLA kedo. Hala abang ke Vothatlangso LAC. Vothatlangso MLA pusi pulo he. Sitame pining abang ke ilitum aphan nangthakdaklo. Amri LAC pu ta dokoklo. Lapen Rongkhang LAC pu ta dokoklo. Rongkhang LAC angbong kaparlo abang ke Hamren constituency ta isi lo. Lapen Bithung constituency ta isi lo. Lapen Kopili constituency ta isi lo. Lapen dak nanglitum Rongkhang. La phli pensi inut a-candidate. Lapen halapu abang ke Socheng dopo, Amreng dopo, lapen Duar Amla dopo, lapen Amri dopo, lapen Chinthong dopo. Halatum abang ke pho pensi isi a-constituency, isi a-LAC lo. Halapu tame inut a-candidate dopo. Ante hala kedamtang atum chini kejong lang hai. Oh, ya, lapu Langbong pen akehai. Lapu Rongkhang ke ante sirkep bo. Rongkhang ke ante Congress atum si tu hukum mati. Mane la APHLC atum pensi alliance do masi mane pini tumi thurthelo pusi Karbi Anglong la APHLC atum abang hai. Laso alam si neli apu ta nangpaklar lo ya. Mane, Congress masi vote isi nangpo pusi, mane kethan ko. Kalang, kalang. Lasi komane abang manghudet na, alam abang de. Komane abang jongsi manghudet pen la Augustine Enghi aphan vote pidetlo pulo tangte nangli vote ke bekar lo keman pu. Hala arni arve chingtangte pin abang. Arni ta thek-un-e, arve ta thek-un-e. Nangli kesung, neli kesung, det lo ri. Ador so pi vote pina. Hala aphan nangli jokthor lo pulote lake bekar lo lake. Ilitum aphan nangkerai vek ya amonit along abang ke ajam kong le. Nangli Angtong aphan chinghonpik tahai. Neli chinghonpik tahai. Sitame Congress abang jongsi berthor lo pulo tangte, laso akanghon abang ke Sar Angtong along abang le. Lapen nangli. Athe Central Committee pen ilitum asong japo Sar J I Kathar komat nangthanlo je Gangadhar helo Shaktiman lo, lapen Shaktiman helo Gangadhar lo. Labang klar lo hedi. BJP helo Congress lo, Congress helo BJP lo. Nangli Augustine Enghi haidet pen kopilo ilitum kachechar ke, keche ke be aso men ingthan nang pu Congress atum klemji ma? Klemkle. Congress atum haidet pen Hemprek vanji pu latum akemang do ma? Latum ave, ahok. Vote kachorekji aphan ke latum campaign along ke latum ningje tahai. Rahul Gandhi ta ningjelo ke ante, Hemprek nangpipo pulo ke ante. Gaurav Gogoi di. Gaurav Gogoi ke lake a-leader lo, position angbong ke, dak pen abang ke parliament along abang ke. Seta pini arni Karbi Anglong aphan, ha, ningkan 1951 pen akehang Hemprek, Hemprek, Hemprek pu. Alangli kachininedet abang kali. Ephong baksi parliament along ante Karbi Anglong asor aphan BJP sorkar atum aphrang kehai cheng ahut alam chak do je netum asorkar leke vanglo pulo tangte Hemprek nangpidetpo pu nangtum kachechak pini pi apotlo pidetdetpo. Alamthe parliament along pini Congress atum ningjedun nang. Ningjedunde. Tangte Hemprek le non haidet pen ilitum Hemprek nangpi pu ilitum kopi aning kethe si dolang. Non kehaitang anta dolo, kehaitang abang ke Hemprek alam kethe nat ta parliament along nangningje pidun thekthe pulo tangte, nangningje pidun haihe pulo tangte, non laphan kepehai ilitum kopi aning kethe si dolang. Lasi emethang a-party, emethang a-candidate, emethang a-leader si nangpo. Lapusi nelitum Rongkhang committee pen abang ke Central Committee alam ta patepekdetlo, dak ke netum ke Congress aphan ke vote chithekthe, dak ke emethang amonit, emethang a-party a-candidate nangji pusi nelitum chesong tuklo. Lapusi pini abang ke nanglitum aphan paklarlo, APHLC asong pen ke Sar Angtong si lake ilitum aphan nang-arjappipo, laphansi ilitum ke vote pinangpo, pinangkokpo. Komane komane atum nangpu tahai alliance lo ke. Congress aphansi vote pinangpo, hala pu ke APHLC aphansi abang Congress atum ke vote pipo ke pu ta ningje tahai. Ta ilitum manghudun nangne lake. Ilitum a-party le kelang nangji kali, a-leader si lang nangji. Nangli a-party aphan pahaidetpo. Nang keklem piji abang a-party le keklemji kali, a-leader si keklemji henlo. De, a-leader si klempo lake. Non Congress. Asapso chokche ke le alam abang. Lethotpo. Ilitum abang ke alliance along abang chekroikre veklo. Alliance pulote Congress pen APHLC alliance mati. Lasi Congress along ke ilitum APHLC atum ai dodun thekthelo, ate pi apotsi dodun thekthe pulote lapulo je kedamtang MAC election ahut pusitame along ke a-candidate ta ave, a-committee ta ave, latum direct Tuliram Ronghang alongsi chejordet. Kedamtang a-MAC ahut. Lapen ASDC atum ta pu-ek thaklo, a-candidate ta ave, a-committee ta ave, direct abang chejordetlo. Lason thakthaksi non APHLC, J I Kathar kejapon punako asapso kasorsa abang kali he. Halatum abang ke Congress pensi nangpajirponji pusi aning kehang. Amatsi nelitum abang ke rat atum abang ke, la Congress pen ke pajirpo thekthe. Si BJP aphan sitame kaparem nangji abang ke nangli pen neli alongsi ajakong. Lapen nanglitum chini pame nang. Neli ta kethek-o ke kali he. Sitame neli kachechardun, neli kachinidun abang ke lapulo. BJP helo kaheno nai. Nanglitum non recently, pini penap angbong nanglitum matha pame tha, nanglitum anta Orunodoi long-unlo mene, lapen kurusar apoisa 10,000 long-unlo mene. Sitame neli mata long-unde. 10,000 neli ta longdun, neli ta kurusar lo, neli ta honghari. De, sila arti theu ides tame neli ta hemari polo. Ai bang le bihek sitame. Neli ta hempi do bang lo. Neli ta kurus lo. Oh. Apotsi asuri kep neli ta longdunlo. Sitame laso suri kep abang konat pensi kevanlo, mate kopi pensi ilitum aphan nangpilo. So suri sirkep Orunodoi kopi pensi kevanlo, kopi pensi nangpilo. Ilitum halabang munthi vek nanglang aphrangsi. Halabang munthi pame nanglang konat pensi laso atangka lang de ma. Kanghu pen ma kevan, kadakai pen ma kevan, mate longle phelang nangkejorpi pen tong van ma halabang matha pame nanglang. Aphrangsi nelitum mathadam nang. Lang ador pasoretlo. Kerosene ador pasoretlo. Halabang ilitum matha pame ni. Kapaso athe abang ke itum dak Karbi Anglong pen abang le itum pudam nang angkang itum pudun nanglo. Itum Karbi Anglong along abang ke lapulo je. Kurusar aphan suri kep abang pilo. Mepik laso scheme ithik abang ke neli choro. Sorkar aphan choro labang ke. Suri kep ithik abang neli choro. Athe so suri kep ithik abang ke kurusar atum tame, se chorkli nangji mate, niyom niti itum a-culture virdet nangji ithik abang neli. Itum alongle phelang atangka si itum aphan morot nangpachichu athu pensi itum aphan nangkarju pinai. Lasi BJP atum kekoi lapu helo je Israel along hadak non ron chedanbom apot hadak jangthu factory along bom pangbop klung amatsi jangthu ave amat dak an nangle. Nelitum jangthu check damlo PUC along. Dam full tanki dolang ke. Lapen BJP atum lapu-an kerelo, alangtum abang ke advance pen ahem Sintex pen chenglok, jerrycan kopima kedo-an bong pen an chethai krai si abang ke chibi-et, agari tanki full full chibi ke non APHLC atum aphan campaign padam longledet nang, BJP atum chepahaidet nang pu amatsi alanglitum keklem. La nanglitum matha pame tha. Ke non ke, kephodun ke nangli neli rat atum si kephodun. Athe non sang ador nangbat-etlo. Sob nangbatlaplo. Ante ha Israel along ke lang aphe, ladak bamboo shoot do. Dak a-company do. Ante la ha Israel pen tong laso company pen akhulilo ma. Lasi latum many totally si kachobai loklo. Itum ha Israel along ke laso lang kartu pen nang supply pli mati. Sitame lapu-an